Herkese yeni bir günden ve içerikten merhaba. Bugün sizinle inanılmaz bir sağlık sırrını paylaşacağım. Öksürük şurubu olarak tanıdığımız bir maddenin aslında çok daha fazlasını yapabileceğini söylesem ne dersiniz? Evet, doğru duydunuz. Bugün N-asetilsistein yani NAC hakkında konuşacağız. Peki nedir bu NAC? NAC, vücudumuz için hayati bir bileşik olan glutatyonun üretimini destekliyor. Glutatyon, vücudumuzu serbest radikallerin neden olduğu zararlara karşı koruyan güçlü bir antioksidan. Bu sayede yaşlanmayı yavaşlatıyor ve kronik hastalıklardan korunmamıza yardımcı oluyor. Düşünün, hücrelerinizi zararlı etkilerden koruyan bir kalkan gibi. Yani sadece bir öksürük şurubu değil, adeta sağlığımızın gizli kahramanı. Damar sağlığınız için bir şeyler yapmaya ne dersiniz? Araştırmalar gösteriyor ki NAC, oksidatif stresi azaltarak damarlarımızı temizliyor. Bu da damar tıkanıklıklarını ve pıhtı oluşumunu engelliyor. Damarlarımızı bir otoyola benzetebiliriz. Eğer bu yollar tıkanırsa vücudumuzun her yerine kan ve oksijen taşınamaz. NAC bu yolları açık ve sağlıklı tutmak için çalışıyor. Bu birçok bilimsel araştırmayla desteklenmiş durumda. Örneğin Avrupa Kardiyoloji Derneği tarafından yayımlanan bir rapor, NAC'nin oksidatif stresi azaltmadaki etkisini doğruluyor. Damarları kaplayan ince hücre tabakasını yani endoteli de iyileştiriyor. Sağlıklı bir endotel kan akışını düzenler ve pıhtı riskini azaltır. Ayrıca kötü kolesterolün oksitlenmesini engelleyerek damarlarımızı koruyor. Oksitlenen kolesterol damarlarımızda plak oluşturur ve bu durum kalp krizi ya da felç riskini artırır. Ama merak etmeyin, NAC bu riski büyük ölçüde azaltıyor. Kendinize sorun, bu kadar faydalı bir maddeyi neden yaşamınıza dahil etmeyesiniz? Sadece bu kadar mı? Tabii ki hayır. NAC, karaciğerimiz için de harika bir dost. Karaciğerimizi toksinlerden arındırıyor ve uzun vadeli koruma sağlıyor. Eğer ağır bir yemek yediyseniz ya da fazla alkol aldıysanız, NAC karaciğerinizin toparlanmasına yardımcı olabilir. Karaciğer sağlığı demişken, bir bardak limonlu su içmenin ve üzerine NAC takviyesi almanın harika bir kombinasyon olduğunu biliyor muydunuz? Peki, NAC'i doğal yollarla nasıl elde edebiliriz? Hemen mutfağımıza bakalım. Yumurta, NAC'nin öncüsü olan sistein açısından zengin bir besindir. Sabah kahvaltılarında haşlanmış yumurta veya omletle NAC seviyenizi artırabilirsiniz. Sarımsak ve soğan da müthiş kaynaklar arasında yer alıyor. Yemeklerinizde biraz daha sarımsak eklemek, yalnızca lezzeti artırmakla kalmaz, aynı zamanda sağlığınıza da katkıda bulunur. Brokoli ve Brüksel lahanası gibi süper sebzeler de NAC üretimini destekler. Bu sebzeleri buharda pişirerek ya da zeytinyağıyla soteleyerek sağlıklı bir öğün hazırlayabilirsiniz. Hatta evde mis gibi bir sebze çorbası yaparak bu bileşikleri kolayca tüketebilirsiniz. Kuru baklagillerden mercimek ve nohut da iyi birer kaynaktır. Öğle veya akşam yemeklerinizde nohutlu bir salata ya da mercimek çorbası yaparak NAC'ye doğal yoldan ulaşabilirsiniz. Eğer tatlı bir şeyler istiyorsanız, NAC üretimine yardımcı olan muz gibi meyveleri tercih edebilirsiniz. Solunum yollarında da etkisi büyük. Özellikle balgamı temizleme özelliği sayesinde nefes almayı kolaylaştırıyor. KOAH gibi kronik hastalıklarda bile olumlu etkiler gösteriyor. Daha temiz bir nefes almak için NAC'i mutlaka keşfetmelisiniz. Öksürükle mücadele ederken aynı zamanda ciğerlerinizi ferahlatan bir madde düşünün. Beyin sağlığına da destek oluyor. Depresyon, bilişsel gerileme gibi sorunlarda faydalı etkiler gösterdiği araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Ayrıca ağır metallerden arınmamıza yardımcı olarak vücudu toksinlerden temizliyor. Bu özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için muhteşem bir haber. Trafik, hava kirliliği, stres derken vücudunuzun toparlanmaya ihtiyacı var. Kadınlar için de özel faydaları var. Polikistik over sendromu yaşayan kadınlarda insülin duyarlılığını artırıyor ve doğurganlığı destekliyor. Bu NAC'nin ne kadar çok yönlü bir bileşik olduğunu bir kez daha gösteriyor. Kadın izleyicilerimiz NAC'nin bu etkilerini duymaktan eminim çok memnun olacaktır. Peki spor yapmayı sever misiniz? NAC'nin spor yapan bireyler için de faydaları bulunuyor. Egzersiz sonrası kaslardaki yorgunluğu azaltıyor ve toparlanma sürecini hızlandırıyor. Bu sayede hem performansınızı artırabilir hem de daha kısa sürede kendinizi yenilenmiş hissedebilirsiniz. Ancak bir uyarımız var.
Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da ilaç kullanıyorsanız, NACCI'yi kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Yan etkileri hafif olsa da herkesin doz ihtiyacı farklı olabilir. Doğal bir bileşik olsa da bilinçli kullanmak her zaman önemlidir. Peki NACCI'yi nasıl kullanabilirsiniz? Sağlıklı bir yaşam tarzıyla birleştirdiğinizde en iyi sonuçları alırsınız. Beslenmenize dikkat edin, düzenli egzersiz yapın ve stresi azaltmaya çalışın. Bunlarla birlikte NAC, sağlığınızı her açıdan destekleyecektir. Eğer sentetik ilaçlara doğal bir alternatif arıyorsanız, NAC tam size göre olabilir. Bir dahaki sefere eczanede öksürük şurubu gördüğünüzde, bu mucize bileşiği hatırlayın. Sağlığınıza küçük bir dokunuş yaparak büyük farklar yaratabilirsiniz. Hayat kalitenizi artırmak sizin elinizde. Bugün öğrendiğiniz bilgiler hoşunuza gittiyse, bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı da ihmal etmeyin. Sağlığınız en büyük hazineniz. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.